Au, khoroksa takhukni wak kwmai thangjaka, bo miya paimani, phiyaba tini phungni jorao kwmai thangjaka. Au, Tiprasarok mal mata riwi phano da rangrok khawi mano kisa misa hwnwi paiwi najakmani bo. Phiyaba tini bini wakno khawi maya, tini yogwi bolongo kharwi thangkha. Abono borok kok kwcharkha je nugwi tongnai, je sawi manai kisa o kokdugo kisa koijadi ba sahorjadi hinwi borok sajakha. Hwnkhe bwsaini mung hwnkhe Dina Debbarma, bihikni mung hwnkhe Shambhu Lakshmi Debbarma. Bini kami hwnkhe Chikonchara para hinwi khnakha, Bisramganj area o. Je nugwi, je manai o number contact khlaijakdi. Haikhe ang contact number sawano 7005421450. Taisa sabirano 7005421450. Je nugwi, je manwi tongnairok o number o tabukno call khlaijakdi. Hwnkhe phaidi, borok tamo kok kwcharkha norok khwnai naidi. Hambai. Ni kisa lusung khana ta duri. Nini kumui mane nini bwsai. Ha? Nini bwsai bai tumani wak haiya. Hwnkhe tabuk tamo wngkha gothona? Gothona mane nukha haita yok khana ge yogwi nai. Ibo kuma se romna naima se kume romwi maya. Khe tabuk? Ibo kunya khe ri phirik laikha. Gona bagwi romna bagwi nai. Hingke romna bagwi nai, ukulai mani sida bagan botok kharkha, ge bagan botok kharni yang uku khnai da Jogaibari. Iya, ayang sogwi kha, sogwi mani, hingke aroni borok rok bo, uko je, uko tongnai rok se bagano tongnai rok. Mo uko kwtal, waksa kwtal se, yokjak hwnani ri phirik laikha. Ge harungo da biyang jani ukui thangka po, habwi thangka po, ge nukliya borok bo tai. Hingke mane tabuk norokni je uansukmani hingke obo bahai mane bui je talangkha na bini sanda bo kono jaga rogo kwlai thwi je tongkha abo hai rok de uansuk. Buile talang gala bo, bo yokjak ba. Jephuru abo okhuyo, nok mala hingke ah jaga thangkhe naikhe hasi. Buile talang glak. Mane nwng romwi se maya bono. Nwng uansugo bui talang manya abo hai da? Hingke o ah je aba okhui phuru khe bo aphuru khe nogo thanglak diba. Hingke wak ba boro buini nok, buini nok, bini nok hinwi saimana ba. O, hingke o kwmamani thai hingke bo jaga o bo? Thai hingka khe Chikonsora. Chikonsora. Bo under o. Yongkhalwng. Yongkhalwng hinwi khnaya da? Yongkhalwng. Ayang Bisramganj. District hingke? District hingka khe Sipahijola. Sipahijola district kwlai na nongni. Hingke, o, nongni, nini wak rok kwma? Ani wak. Nini mung tamo? Miya paitu mani 6000 khe. Hingke nini mung khe tamo? Ani mung komo Somolokshmi Debbarma. Oh. Mane nwng 6000 khe miya paitu mani, hingke nwng miya sanja jora to kwma ba dipor rogo to? Sanja jora ya, phungo se phungo tini 9ta o bo khangko phano swi rok no nugwi se ugo jakni kirijak khana, kirijak khana kudi khana, kudi khan khe yok kha ta hingke ang bo nuk hingke to. Hingke nuk phaikha hingka khe ada rwkha se kirijagwi se kharo. Kirijagwi kharwi thangkha. Hingke romnai hinwi phola khe ri phiri laikha. Hingke tabuk se jora twi norok naitugmani ba kono jaga rok naitugwi rok thera naikha? Naitugmani hingka khe ayang phasing thangjak, uko phasing bara hatai hingke bolong phasing. Bolong phasing thangkha? Mane ayango thangmani naitugmani tabuk jora twi maya khuna. Hingke nwng tabuk tam sana muchung je chini channel ni bisingtwi khe je lukurokno tam kok kwcharna muchung nini wak no twiwi? Jara manai ba ano kisa sahana wngthung aswk ta. Taisa swngpirai nini kami bo jaga o? Ani kami hingka khe, area hingka khe, Chikonsora. Chikonsora. Nwng tongmani thai Chikonsora o tongo tabuk hai da? Hingke nini mung khe? Ani mung Sombolokshmi. Ani bwsai mung khe Dina. Sombolokshmi Debbarma na? Hingke nini wak boma hai mane chwla da bwrwi nwng namani? Bwrwi. Bwrwi no na? Colour. Colour bahai? Kosom. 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 Koi mas songni wak namani nwng abo? Miya se paitu phaio, abole ang samiya bepar yang ni paitu ma si. Oh. Hingke nwng tabuk chini channel bisingtwi khe nwng o kokno sao, mane je nugui tongnai. Kisa jara manai ba, ano kisa kunang sanang thung. Bono manwi nai, bo kukhle maganang khlaiya je ani yak se bono kunai cha rwnai cha. Oh, nwng je nini wakno naitugri manai no, nwng bono maganang khlaiya je suktwi nwng je yak rwma sukmani nwng bono kisa misa rwnani rang bo sibo hai da. Ya, ani yak suktwi bono ang kunai cha. Do, do. Akheno nini singmung na maganang to khlaiya bono ang. Maganang ge diba 6000, 6000 khe paitu mani. Nini singmung tira tongkho? Ani songmung ga sanai ko, jara manai ba, ano kisa ko nang sanang tong asung ta. Ga swnung na bla na? Number hwnkha khe, omo dar nai, abo dar nai, tangsi dar nai. O number nung na bla nini na? Duita number rwdi, ni kumuni kaisa, ani kaisa rwdi. Mane je nini wak no kwmaui je nugui tongnai rok, nini number o call khai thung hai da? Nini number saphidi do. Ani number 70054241. Ha? Hello? 7005 42 14 50. Hingke tei kaisa hingka khe 73385662. Je nugui tong.